Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 19 tarík, 6 mac, 2025. Bicibbaror hóboror máze onora beggúnore istikbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Mondu cóorot máze terrorist Mog bagi AA Rohingya ókkolore bola zuri dóriyore nizaiyore kuli ham ókkol gorábar. Janta militeri sorkare Cópiyo cóorot máze beca beci Mog ókkolor femilire bondi goríyore raikké. Bangladecor ar UN or mocwara Rohingyar mamalar uore. Israel ar Iranor lorait máze Amerika ar G7 ot máze zedún dec ókkol asé, ininor sáñt Israelore. Hóboror kulasa. Terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot máze ehón asé de kissú fara ókkolot máze kissú Rohingya ókkol itarare bola zuri goríyore dóri dóri nizaiyore héndilla mana kuli ham ókkol goráiyore zar. Héndilla fara inin óilde Laboza, Penji, Minglaji, Colega, Penepiu, héndilla aró oinno oinno fara ókkolottuno terrorist Mog bagi AA 250 zonor uore manúic ókkolore bola zuri goríyore dóriyore nizaiyore héndilla rastar ham ókkol ar ei itarattún ze honókkan ham gorá foredde óile itarare mana ham ókkolore goráiyore zar. Héndilla ar zodi ke honíkka zodi ke nozaibolla inkar goríyore zadde óile itattún 10,000 ya 20,000 thiañ gunári loiyore zar. Héndilla terrorist Mog bagi AA aij foijjonto ni e Mondu Bujdong cóorot máze olfo goríyore asé de Rohingya ókkolore héndilla systematically beca beci zulum ottasar goríyore aiyér. Héndilla terrorist Mog bagi AA social mediat máze aiyóre Arkan state ot máze zedún koum ókkol asé inin loiyore miliyore añára ham goríyore zai buli hoiyore zenná niki ekkán noya jinícore failar, ennan totally no. Bolke terrorist Mog bagi AA Mog ek zat bade oinno oinno koum ókkol zenin asé ininore beca beci zulum ottasar goríyore zar. Janta militeri sorkar loiyore terrorist Mog bagi AA loiyore ehón Arkan state or Cópiyo saitwe máze beca beci lorai ókkol soledde obostát máze janta militeri sorkaror torfóttun Mogor beca beci femili ókkolore bondi goríyore raikké. Héndilla ede bútottun Mogor kissú femili ókkol Timpiyup Tong fara oddoni Niyondi farar ikká zaiyore basi faijjé buli hoiyore terrorist Mog bagi AA torfóttun hoiyore aiccé. Héndilla aró beca beci femili ókkol ehón janta militeri kobzat máze asé de itara hána loiyore, sola fira loiyore, héndilla dabai ocút gorá loiyore beca beci duk tokolifot asé buli hoiyore BBC t máze lekíyore aiccé. Héndilla aró janta militeri sorkare e bondi goríyore raikké de Mogor femili ókkol itarare ek honó hotá hoiyóre nofaré fán. Héndilla yíanano bondi goríyore raikké buli hoiyóre aiccé. Héndilla janta militeri sorkaror torfóttun aró hoiyóre aiccé de, añára Cópiyo saitwe Arkan state ot máze ar baki town ókkol zenin asé inottún honóttu neeliyore nozaiyum, héndilla hoiyóre aiccé. United Nation or Residential Coordinator Bangladecot máze asé de MS Gen Lewis loiyore Bangladecor toitta sorkaror Foreign Secretary Mister Muhammad Ruhul Alam Siddiq loiyore Ministry of Foreign Affairs or officeot máze Mocuwara goríyore giyé dé íbat máde Bangladecór fura sorkaror torfóttun UN ore aros goríyore giyé dé Bangladecór Rohingya refugee kempot máde asé dé over miliyonor uore Rohingya ókkol ítarare bála goríyore dabai ocúd gorí fare fán cúzuk gorí diyore zaibar ar UNICEF or bajet homonor zoriya Rohingya refugee kempot máde iskul ókkol zinnín asé innín afazoto bondo raikké dé inninore wabes kúliyore zaibolla endilla Rohingyar fuain ókkole onnare foriyore fare fán cúzuk ennan goríyore zaibolla Ruhul Alomor torfóttun United Nation, UN or Gilles Lewis-ore aros goríyore giyé. Endilla aró Rohingyar mamala zennán niki ítarar hókore hariyore lefélaiye junta military sorkare, e hók loiyore tará decót tará furafuri hók loiyore zar zar farar máde tete zaigói faribálla UN or Rohingyar uore tokkar conference or máde mocuwara goríyore zaibolla aros goijjé. Israel ar Iranor ze uggúa larái soler, ze laráigua niki cúrut máde Israelor sorkare Iranor Tel Aviv máde fuañittar cómot máde hámla goríyore Iranor orottokkar sáñjdar uddúni ar orottokkar zimmadar ókkolore mari félaiye. E larái íbat máde Amerika honó cámil no accíl buli hoiyóre Amerikar president Donald Trump ottún hoónor fore héndilla foroforti aiyóre Donald Trump e zahire bahire Israelor sorkarore furafuri sát diyóre zadde ennan forkac óiyore aiccé. Ar Amerikar sorkaror torfottún Iranore ros goríyore giyé dé laráire bondó goríyore héndilla Amerikar sorkaror muúntun selendar óibolla zekkán niki Amerikar sorkare aros goijjé ennan Iranor torfottún totally accept gorá nozaibóu buli hoiyóre inkar goríyore giyé. Héndilla ar G7 ot máde zedún dec ókkol asé, e dec ínnino beggúne miliyóre Israelor e saide tíyaiyóre Israelore furafuri sát diyóre zadde yó asé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.